Емдін районса школьникъяс пырӧдчӧны «От гӧралӧн вын» чужан му туялан экспедицияӧ. Челядьлы дасьтӧмаӧсь аддзысьлӧм, экскурсия да мастер-классъяс. А «Том войтыр» студияысь журналистъяс дасьтӧны видеосюжетъяс. Ставнас лоӧ 10 ветлӧм. Уджтасӧ медводдза пырӧдчысьяс — Микуньса школаын квайтӧд класса велӧдчысьяс. Налӧн путешествие пансис Туйыс-Керӧс грездын чужан му туялан музейӧ ветлӧмсянь. Тані ныв-зон печкисны, пузьӧдісны самӧвар, гижасисны бордӧн да видзӧдалісны коми кывъя глобус. Этот глобус написан не современным алфавитом. Тайӧ глобусас Молодцовскӧй анбур, мый вӧлі Комиын 20-ӧд — 30-ӧд воясӧ. Тайӧ анбурсӧ велӧдлісны школьникъяс, лэдзисны газет да небӧгъясӧн. Ставнас 500 экземпляр. Коквитскӧй чой, тадзи шуӧны Кожмӧдорса сиктса ин. Татчӧ пырӧны 13 грезд, олӧ матӧ сюрс морт. Тӧлын найӧ ветлӧны ю вывті йи кузя, гожӧмын паромӧн. Прекрасное место, где можно отдохнуть. Мича ин, кӧні позьӧ шойччыны, торъя нин тӧвся кадӧ. Тані абу ӧтуввез, сӧмын тайӧ оз и ков. Ылысянь тыдалӧ Айкатыла, Тыдор да Микунь. Ветлісны школьникъяс Семуков грездса турбазаӧ, пуисны пажын, ворсісны, сьылісны. Таво ставыс ёна кажитчис ныв-зонлы.